Фыкъеблагъэ жызоӏэ япэкӏыжэ. Упсэу. Шэчэс адыгэхэм фыкъеблагъэс, ди гуапэ хъуащ. Фыохъусыж фыкъеблагъэ жызоӏэ япэкӏыжэ сэ си цӏэкӏэ. Фэ Майкоп фыкъикӏащ, Мыекъуапэ фыкъикӏащ си гугъэмкӏэ, ара? Ары. Тхьашъуегъэпсэу, тигуап. Тэ тикъош Мадыжьи тыкъэкӏуагъэшъы, мыщ фэдэ мэфэкӏ мэфэ дахэм тыхэлэжьэнэу тыкъызэрежъугъэблэгъагъэмкӏэ лъэшэу тырыраз, тхьашъуегъэпсэу шъотэӏо, джащ фэдэу нахьыбэу тызэхэхьанэу тыфай. Зыгуэркӏэ зымыщӏэхэми хэтынкӏэ хъунщи, Мыекъуапэм театрым уолажьэ си гугъэмкӏэ. Ара? Ахэм теухуауэ дызэрыцӏыхумэ си гуапэщ. Уи лэжьыгъэхэм сытым теухуауэ улажьэмэ, ари жыпӏэмэ си гуапэщ. Ары илъэс тӏокӏитӏурэ тфырэ хъугъэу лъэпкъ театрэм сыфэлажьэ. Арышъы мы къэсщэгъэ цӏыкӏухэри непэ театрэ епӏомэ хъущт. Амэ сабыйхэм ятеатрэ. Къызэрыкӏоу щытэп, сыда пӏомэ абзэ агъэлажьэ театрэм. Адыгабзэмкӏэ тишэн-хабзэхэр ти сабыйхэм къагъэлъагъо зэфэшъхьафэу усэмэ къяджэх, гъэшӏэгъонхэу сабый кушъэхапхэхэри, хьакӏэм зэрэпэгъокӏыхэрэри, сэмэркъэухэри бэу къагъэлъагъо. Мы театр сабый гупыр бгъэлажьэр уэра? Ары сэры зыгъэлажьэрэм сабыйхэр илъэс пшӏыкӏузы хъугъэ сызадэлажьэрэ. Джыдэдэм нахьыжъхэу илъэс пшӏыкӏуплӏ зыныбжьы хъугъэхэм апэу къызэкӏохэм илъэсиплӏ аныбжьыгъ, сабый цӏыкӏу дэдагъэх. Ащ фэдизэу адыгабзэми фэӏэзагъэхэп. Нахьыбэрэм къагурыӏощтыгъэп джыри. Ау джы дахэу агъэджэгу, абзэ шӏу алъэгъугъ, тишэн-хабзэхэр агъэлъапӏэх. Джащкӏэ, сэ сишӏошӏыкӏэ, бэ къыддэхъугъэу сэлъытэ. Джы илъэсипшӏым хэзы хъугъэм джыри зы группэ, зы куп сштагъэ. Цӏыкӏухэу джащ фэдэу бзэри амышӏэу. Ау тэгугъэ ахэми джащ фэдэу шӏу ядгъэлъэгъущт. Ахэр рагъэджэнэу кӏэлэгъэджитӏу сыубытыгъэ. Арышъы ти хэкукӏэ, ти Адыгэ Республикэкӏэ тыбзэ тыдэлажьэ, тыдэгуаӏэ, сыда пӏоми шъэфэп джыдэдэм тыбзэ тӏэкӏу чӏэтынэ хъугъэ. Тэдэ щыӏэ адыгэхэми джы анахь лыузэу тиӏэр тыбзэ тызэрэмыгущыӏэжьырэ, тызэрэрымыпсэлъэжьырэр ары шъыпкъэмэ. Арышъы джащ нахь мэхьанэ етты хъугъэ. Уятэжъхэм тыгъэм сыфагъэдагъ, тхъагъуи гукӏаи адэсщыӏагъ. Щэпсыр къыпӏучъэу орэдкӏэ успӏугъ, кӏуачӏэу сиӏэжьымкӏи непи усӏыгъ. Пфэкӏыгъэ гъогу узэрыкӏуагъэр, силъыпс джы нэс узгъэкъэбзагъэр, цӏэу къыостыгъэр ары зепхьагъэр, пагэу дунаем ухэзгъэплъагъэр. ӏэкӏыбы сыпшӏымэ, акъыл зимыӏ, къыохъулӏэщтым гъунэ имыӏ. Сымыгъэлъапӏэмэ, адыг, къэдаӏу, уиӏэп неущи къызгурыгъаӏу. Адыгабзэр, гъогу нэфынэу къабзэ, насып нэгоу дахэ, осы гъогоу махэ, кӏэлэ джэгоу чан. Гушӏуапкӏэ къысэт. Сыт Мыбы ипэкӏи жезик, мы гупыр Тыркуем къэкӏуа, нэмыщӏ къэралхэм кӏуа. Хьаӏуа апэрэу къэралыгъом тикъэралыгъо тыкъикӏи ӏэкӏыб къэрал тыкъэкӏуагъ. Ау ӏэкӏыб къэралэу теплъырэп, сыда пӏомэ тыкъыздэкӏуахэр тигупсэхэу ткъошхэр ары. Нтӏэ, мы нэтыным еплъынухэм нэгъуэщӏ зыгуэрхэр жыпӏэным ар жыпӏэмэ си гуапэщ. Жысӏэумэ сшӏоигъор зафэсэгъазэшъ, тикъош тишыпхъухэу Тыркуем исхэм. Къызгурэӏо зэкӏэми зэфэд непэ тилыуз бзэм фэгъэхьыгъэу. Ау ны-тыхэм зафэсэгъазэ, тисабыйхэм адыгабзэр шӏу ятэжъугъэлъэгъужь. Сыда пӏомэ бзэр щымыӏэжьмэ лъэпкъыр щыӏэжьэп. Лъэпкъыр щымыӏэжьмэ дунаем адыгэ лъэпкъэу адыгэ бынэу къэхъурэм мэхьанэ фыриӏэжьыщтэу слъытэрэп. Сыда пӏомэ сабыир къэхъумэ кушъэм хэтэпхэ, сабый къэхъумэ титарихъ етэӏуалӏэ, тиадыгэ лъэпкъ мы дунаир зэрыгушхуагъэу, мы дунаем агъэшӏэгъуагъэу лӏэшӏэгъу миныбэ зыгъэшӏэгъэ лъэпкъэу щыт. Ащ ыбзэрэ ихабзэрэ дгъэкӏодмэ, Тхьэм къытфидэщтэп, джащ фэдэу сэ сеплъ. Тхьашъуегъэпсэу. Тхьэразэ пхухъу. Уи зэманыр уахътыр къэздыгъуащ, Тхьэразэ пхужызоӏэ. Опсэу, си къуэш.